Isebe u-Agricultural Land Reform and Rural Development belibambe inkqubo yeentsuku ezimbini zokwamkela kwanokufundisa abo bathe batyunjwa leli sebe njengabancedisi bezolimo, Assistant Agricultural Practitioners. Kanti le nkqubo ibibanjelwe kwindawo yaseQueen's Casino kuKomani, nalapho abo bathe baxhamla koku beyi-64, inkoliso yabo ingabantu abatsha besuka mbambo zone zoomasipala besisithili seChris Hani. Kusenjalo, umasipala wase Intsika Yethu uchazwe njengomasipala otshatsha entla kwi-agriculture ingakumbi kwezolimo kwisithili, nanjengoko ingumasipala one-irrigation schemes eziliqela. Elisebe likhuthaza abantu abatsha ukuba ezolimo bakuthathele ingqalelo kwaye yenye yezinto enyusa uqoqosho kwisithili, kwaye ukukhuthalela ukulima ikwadala namathuba engqesho. Ongudirektha kwisithili seChris Hani nothwaliswe uxanduva lelisebe ngumnumzana Khaya Majavu. Kwiindaba zeVukani FM, ndingululekani Bota kumasipala wase Mgijima.